Coba è toko ghuru berri' tolèsan, "Toko ini dipasang CCTV." Ta' èlang, la. Ta' kèra bâdâ bângal ngèco'. Tako' peddhâng ka CCTV. Tapè coba, Pak. "Takutlah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takut." Èlang è toko. Bâdâ pejabat èberri'na pèssè neng è kantorra. Ta' endâ', ten. Mohon maaf, mohon maaf. Ndak boleh secara aturan. Anapa? Bâdâ CCTV. Coba, Pak, paksa'aghi, tabângngaghi ka mobilla. Nalèkana molè, "Ini, Pak, yang tadi itu, Pak." "Kok maksa sampèyan?" Kala ghuru, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren At-Ta'awun, Leggung Bârâ', ajunan sè molja Ketua Panitia Penyelenggara, Haji Supeno, ajunan sè molja Ketua Yayasan Baitur Rahman, sekaligus pangasuh, èngghi ka'dinto Kiai Abdul Khaliq, ajunan sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong Kepala Dhisa Lombang, Bapak Hendri, sekaligus Bapak Haji Masdawi, mènangka salah satu anggota DPRD Sumenep, sadhâjâ jajaran asatid, ustadzat di Yayasan Baitur Rahman tanpa terkecuali. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ dewan guru, maaf, sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, para undangan rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb malem samangkèn abdhina sareng ajunan lagghi' èyèdhinè sareng Allah, ètakdir sareng Allah, kaangghuy bersama mengikuti rangkaian acara Haflatul Imtihan sekaligus wisuda purna siswa. Sè malar moghâ para rabu, acara ka'dinto bânnè namong acara rutinan taonan, tapè malar moghâ dhâddhiyâ acara sè rajâ manfaatta, dhâddhi acara sè rajâ barokana. Amin ya rabbal alamin. Nyo'ona tennang, karna rèka sowarana ranyèngan bân ojhâna. Ghulâ posang makè apidatowa. Malem mangkèn dân ghulâ terro matora bâdâ dhâbu dâri Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Pon ka'dinto terkenal atau masyhur di pesantren-pesantren, kong-langkong pesantren sè bâdâ è Madhurâ. Beliau adhâbu, "Arba'un la yanfa'u ma'aha ilmun." Saya ulang, "Arba'un la yanfa'u ma'aha ilmun." Bâdâ empa' kalakowan sè ka'dimma mènabi orèng andi' empa' kalakowan, ka'dinto mon andi' èlmo, èlmona ta' kèra manfaat. Mandhâr èjâwâghiyâ. Amin ya rabbal alamin. È pondhuk At-Ta'awun, trè-santrè ngajhi, trè-santrè istifadah ka kèyaè, trè-santrè ka'dinto para rabu sampè' ngabdi è Pondok Pesantren At-Ta'awun. Jhughân trè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, sampè' ngajhi bâdâ è ka'dinto, istifadah ka'dinto, ngabdi bâdâ è ka'dinto, tapè mènabi andi' empa' kalakowan ka'dinto, sampè' bilâ saos èlmona ta' kèra manfaat. Nèka mandi ghulâ nèka. Shalawatullah. Sekali lagi, sekali lagi. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Napa sè ta' manfaat, menjadikan tidak bermanfaatnya ilmu? Yang pertama adalah hubbud dunya. Bapak Ibu, orèng andi' dhunnya ka'dinto ta' sala. Orèng soghi nèka ta' sala. Adhu. Allah, dâ' remma rè. Gitu rè, pon. Anu, ghi. Terrossaghi sakejjhâ', ghi. Dhâddhi, orèng andi' dhunnya nèka ta' sala. Orèng andi' arta nèka ta' sala. Coma sè ta' bhendher ka'dinto mènabi sampè' terlalu mencintai dunia. Aponapa sabâb? Mènabi kaulâ bân ajunan ka'dinto terlalu mencintai dunia, maka sè pertama yang akan dilahirkan dari sifat jhubâ' ka'dinto sampè' kaloppaè ka akhèrat. Nisyanul akhirah. Masakola ana', nèka para rabu sampè' mamondhuk ana', bâdâ berkaitan bân biayana sakolaan, bilâ berkaitan bân biayana pondhuk, nèka orèngnga ta' patè siap. Tapè mènabi berkaitan bân urusan bur-lèburân, nèka nèng è adâ'. Contona, mènabi bâdâ karnaval, mènabi bâdâ pawai, ngabi'a biaya saponapa bisaos, èlabân. Bhender? Sampè' èdhândhâni mowana, sampè' ènyèwa'aghi bèca', nyèwa'aghi jhârân. Sè ètanya'aghi sampè' ngabi' 3 juta. Nèka la manjheng kabbhi. Marè nèka pas osa molè kabbhi. Sè pentèng kaulâ la apidato ghâllu, ghi. Bi' kaulâ èpasingkatta. Dhâddhi sampè' orèngnga nyèwa-nyèwa. Sè ètanya'aghi ngabi' sanapa? Ternyata sampè' ngabi' 3 juta. Bilâ ètanya'aghi bân ustadda, "Ngabi' saponapa nèka, Bâ'?" "Ngabi' 3 juta," ompama. Pas dhi-budhina, bâ, orèng, bâ, ngoca' sanèka, "Huh, ma' cè' larangnga sampè' ngabi' 3 juta?" Ebhuna pas ajâwâb, "Mon urusan kabhungana ana' ta' nèng porop 3 juta," kowa. "Mon urusan kasennengnganna ana' ta' nèng porop 5 juta." Pas ustadda sè ajâwâb, SPP sè 500, pèssèna imtihan sè 500, ma' ta' majâr. Pas ngoca', "Ghâruwa bânnè kaangghuy ana', ghâruwa kaangghuy ustadda." Èngghi. Nèka para rabu sering terjadi di mana-mana. Ini kenapa sampai terjadi demikian? Karena yang jelas para rabu, rèng-orèng ka'dinto terlalu lebur ka dhunnyana sampai kaloppaè ka akhèrat. Arèya acara ta' bisa terrossaghi pangajiân. Salbut. Èngghi ampon, to, nè? Allah. Apa ngallèya ka masjid, ro, iyâ? Ghi torè, pon, jhâng-manjhângan nèka. Enga' rèng ajhuwâl ès ghulâ nèka. Pon, torè, pon, ayo. Arèya entara demo rèya. Wes, para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Ampon, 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 ta' osa. Dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto masakola ana', mamondhuk ana', ka'dinto ma'lè paduli, sopajâ paduli terhadap kehidupan akhirat. Karena kita tidak akan lama untuk pulang ke akhirat. Nèng è dhunnya ka'dinto sakejjhâ'. Okoran omor, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' kèra jhâu dâri omor 60 ka 70 taon. Sakonè' orèng-orèng nèka sè talambâs lebbi dâri 70 taon. Bahkan mangkèn nèka sè cè' bânnya'na ka'dinto ta' dâpa' 60 ampon èpondhut bân Allah. Betul? Ghulâ bânnya' kanca ka'dinto ampon la èpondhut sareng Allah. Tapè ka'dinto tidak bisa mènabi tadâ' èdhi dâri Allah. "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah." Bagi jiwa manapun tidak akan pernah diizinkan mati kecuali karena ada izin dari Allah. "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Sekali-kali orèng nèka bilâ ampon dâpa' ka ajhâlla, sekali-kali tidak akan pernah diakhirkan. Waktu sudah ada, tinggal menunggu giliran ghulâ bân empèyan. Nah, ghulâ bân empèyan ka'dinto para rabu odi' bâdâ è alam dhunnya malè enga' ka akhèrat, karena kehidupan di akhirat itu lebih lama. Padâ bân orèng sè matè bâdâ è alam kobhurân. Ghâruwa ampon ada yang meninggal sampai 100, 200 taon, sampai mangkèn la ta' jâgâ polè. Dâddhi ghulâ bân empèyan ka'dinto odi'na ghun hanya berapa taon bâdâ nèng è dhunnya. Tapi ternyata para rabu, tidak, ghulâ bân empèyan kadang tidak tersentuh dalam hati untuk mengingat kepada akhirat, yang akhirat itu lebih lama daripada kehidupan sè bâdâ è dhunnya. Lah, siapa orang yang ilmunya itu bermanfaat? Bilâ èlmona ka'dinto ngaterraghi kaangghuy lebbi tako' ka Allah. Bilâ ampon la lebbi tako' ka Allah, orèng berarti lebbi enga' ka akhèrat daripada abâ'na ka'dinto para rabu terlalu mendewa-dewakan sè èkoca' dhunnya. Makana mon bâdâ dhâbu, siapa ulama itu? Ulama itu adalah orang yang dengan ilmunya tambah takut kepada Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Mangkèn mon nyarèya orèng pènter bânnya', mon nyarèya orèng cerdas bânnya', mon terro nyarèya orèng sè andi' titel akademik tèngghi-tèngghi bânnya'. Tapè ternyata semakin banyak orang pènter, semakin banyak orang cerdas, ternyata ka'dinto tidak berbanding lurus bân kebenaran. Semakin sakonè' orèng sè bhendher. Nyarè orèng bhendher sakonè', nyarè orèng pènter bânnya'. Sampè' sè lucu mangkèn, satu. Sampè' sè lucu mangkèn nèka, bâdâ oca' nga' panèka. Sènga' bâ'na jhâ' jur-jujur malè andi' kanca, èko. Jhâ' jur-jujur malè andi' kanca. Orèng mangkèn tako' sè jujur, tako' ta' andi' kanca. Karena kabânnya'an rèng-orèng mangkèn nèka ampon ta' patè jujur. Disaksikan bânnya' ta' patè jujur. Napa polè mangkèn andi' napa? Sè èkoca' smartphone, telpon pintar. Untuk tidak jujur sangat terbuka. Nèka mangkèn kabâdâ'ân. Mangkèn nèser, torè du'aaghin, Wisudawan-wisudawati sè ghi' bhuru lastarè maos Al-Qur'an, surat-surat pendek, dari Alhakumut Takatsur sampè' terakhir pas hatam, mandhâr èlmona andi' èlmo manfaat. Mandhâr èlmona andi' èlmo sè barokah. Makè bânnya' èlmona, bilâ tadâ' manfaatta, ta' aghuna, maka orèng ka'dinto status dârâjhâddhâ ghun-pagghun. Karna sè palèng tèngghina dârâjhâddhâ manossa bilâ amanfaat ka orèng laèn. Jadi, manusia terbaik itu bukanlah manusia yang paling pinter, bukan manusia yang paling cerdas, tapi manusia yang terbaik itu adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Paling baik manusia itu adalah manusia yang dapat bermanfaat kepada orang lain. Lanjut. Iyâ, ta' kamma jâ' tarèng. Ojhân ta' rèpot kè makè molèya. Èngghi, pon ghi? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mangkèn nèka tabâli'. Sesuai bân judul sinetron ka'dissa', Dunia Terbalik. Bâdâ film lambâ', sinetron kira-kira 4-5 tahun yang lalu, bâdâ nyamana sinetron Dunia Terbalik. Wah, mangkèn nèka ampon dâpa' ka bâjâna dunia terbalik. Mon lambâ' kaulâ bân sampèyan ghi' masa remajanya, sè wa-towa nè masa remajanya, ana' nè tako' ka rèng towa. Bilâ rèng towa ka'dinto ampon abu-dhâbu, pastè ètoro' bân ana'. Bahkan èpabhâkalèn. Bahkan èpabhâkalèn. Ka'dinto dhâng-kadhâng ta' kennal bân bhâkalla kèng la toro'. Bâ'na wana, bân satèya bhâkalan bân rowa. Èngghi, sanèka. Dhâddhi, rèng towana ka rowa nyaman. Nah, napa? Karna rèng towa ètoro' ana'. Mangkèn laèn ampon. Rèng towa atoro' ana'. Ana' mangkèn sè bâdhi imamma rèng towa. Èngghi? Kono wabah ngoca', "Dunia tak selebar daun kelor." Pernikahan bilamana tidak di dunia terbalik. Kasih sayang tidak akan pernah abadi. Can sapa? Ebrèt, wah. Buktèna mangkèn nèka bânnya' artis-artis sè la pacaran sampè' ataonan akabin. Apèsa rèya. Betul? Jadi, kebangun tidak dibangun cinta kasih sayang, la marè ler-guler, ta' ètemmo karon. Tapi kenapa gagal? Nah, itu loh. Jadi, ternyata apa yang mereka katakan itu tidak sesuai dengan kenyataan. Makanya kan, dunia terbalik. Mon bilân, sè anyama wali santrè ka'dinto masakola pottrana, mamondhuk pottrana, ka'dinto pasra terhadap peraturan pesantrenna. Mon mangkèn, peraturan pesantren ka'dinto para rabu, kodhu aro'-toro' rèng towana morèdda. Karna bilâ ta' aro'-toro' rèng towana morèdda, ka'dinto akhèrra rèng towana morèdda peggel, san peggel pas èpaambu. Pas ngancam. Ngancam bârâmma? Ngallèya. Ambuwâ. Dhâddhi makè ghuruna mangkèn tako' ka morèdda. Bânnè ghun tako' ka morèdda, tako' ka wali morèdda. Karna wali morèdda bânnè pasra bungkol ka kèyaèna, tapè wali morèdda bâk ta' patè pasra, sehingga aturan sekolah, aturan pesantren banyak direcoki oleh usulan-usulan rèng seppo. Mondhuk, bâdâ è dâlemma Kè Fathor. Mon ghi' sè mamondhuk bânnya' sè ngaterraghi. Pas sampè' ka'dinto èpamondhuk ka kèyaè, ka'dinto pangabdhiyâ. Dhâbuna Kè Fathor, "Èngghi." Sambhung du'ana kèyaè, "Ma' lèbârna?" "Èngghi." Alhamdulillah mondhuk. Èkèrèm malolo. Bân èkèrèm para rabu bânnè ghun èkèrèm nasè', èkèrèm linangan air mata. Langsung èsèyom pottrana, nangès sè anyama embu'na. La ngejjhel kèya makè pottrana. Dhi-budhina san la ngejjhel, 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 dhek-maddhek ka bârâ' ka tèmor, dhi-budhina bâ nyanyi Indonesia. Nangès bhândhâ. Nangès bhândhâ, jhâ' èlèng malolo. Malolo kadhi ponapa? Jhâ' sakejjhâ' ètemmonè, jhâ' sakejjhâ' èkonè'è. Ghun andi' parlo sakonè', èkonè'è. Andi' parlo sakonè', èkonè'è. Sareng Kè Fathor, Selaku pangasuh èdhâbuwi, "Kènto saporana ta' ollè kènto." Oh, kajâ' sè peggel sanyama embu'na. Embu'na pas ngoca', "Arowa tang ana' apa pottrana Kè Pathor? Ma' engko' sebagai rèng towana ngonè ma' ta' ollè." Ghânèka nyaman merecoki terhadap aturan pesantren. Sènga' la, orèng ka'dinto mènabi bâdâ nèng è pondhuk, bâdâ è sekola'an, nèka tidak hanya maunya transfer keilmuan, tapi pembentukan karakter atau pembentukan akhlak. Nah, pembentukan akhlak itu tidak akan pernah bisa terjadi kecuali dengan menerapkan disiplin. Mon tadâ' disiplin, ta' bisa terbentuk. Ndak bisa, Bapak Ibu. Bim salabim abakadabra ana'na ghulâ bân sampèyan langsung dhâddhi rèng bhâghus. Ndak bisa. Semua harus melalui proses. Nèka nè, è adâ'na dâlem nè, è adâ'na sakola'an, bâdâ kan paon. Ghuru abilu' kabbhi. Anapa ma' ta' loros gitu? Jhâ' rèng molaè ghi' kènè' ètorot ta' loros. Kènè', kènè'. Makè kaènna para' beddhâ' gitu. Karena napa? Kènè', rèng-mèrèng panèka. Anapa nèka ma' ta' loros? Karena molaè kecil pajhât ètorot ta' loros. Nèka jhâ' sakèng èperro molaè ghi' kènè', èperro, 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 talè'èn, talè'èn. Loros nèka. Artinya apa? Mon ghi' kènè' enga' nèka, nèka seragam-seragam ghâruwa. Nèka èbentuk, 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 sampè' ghu'-lagghu' kènto dhâddhi na'-kana' sè loros. Sampè' ghu'-lagghu' andi' na'-kana' sè istiqomah. Ghu'-lagghu', ghu'-lagghu' ka'dinto bhâkal andi'â prinsip sè kowat. Tapè molaè ghi' kènè' ka'dinto para rabu mènabi ètorot, dibiarkan begitu saja, tidak dibentuk karakternya, bilu' sampè' towa. Sella bilu' sampè' towa, èpadâ' remma'a panèka. Mon ta' kèng sèttong, ngala'aghi senso, Pak. Pas ros-toros, weng, weng, weng. Otabâ ngala'aghi kapak, pas tar-centar. Orèng nèka mon la towa, bilâ la seppo, dia itu tidak memiliki pendidikan, dia itu tidak memiliki pengalaman, terus kemudian tidak dilatih dengan karakter sè bhâghus, akhlak sè bhâghus, èbâlâi orèng ta' bisa. Sè nèka mala'ana. Sè ècapo' panyakèt kareppa dhibi'. Din dhibi' sè bhendher, din orèng sè malolo sala. Ghânèka nyaman batarul haq wa ghamtun nas. Dia itu seringkali meremehkan orang lain, tapi dirinya sendiri merasa lebih benar daripada orang lain. Bâdâ tadâ'? Sip. Berarti empèyan nèka setuju berarti. Berarti banyak terjadi, ya? Èngghi. Orèng malolo sè sala, abâ'na dhibi', bhendher dhibi' malolo. Betul? Kaulâ bân empèyan nèka kadhâng pas nèka. Napa, Ustaz? Jhâ' rèng ngajhâri na'-kana' ghâmpang. Mon ghâmpang, ma' èpasakola bân empèyan. Ma' ta' èajhâri dhibi', Bu. Jhâ' rèng empèyan ana'na ka'dinto mon ta' atoro'-toro', wuh, ghâjâ' sè ghâghirân, wuh. Nèka ana'na empèyan. Ustadda ghâruwa ngajhâri ghânèka, ngajhâri pottrana sampèyan bânnè pottrana dhibi'. Bâ ta' peggel, la. Ana'na sampèyan maller. Sella èkapeggellè, sampèyan ta' tarèma. Sella ta' tarèma para rabu, dhâddhi parkara. Sella dhâddhi parkara, laporan. Laporan ka sèrè, ya? Ka polisi. Sella laporan ka polisi, èpamondhuk makè ustadda. Mondhuk ka'dimma? Èokom, Pak. Sella bâjârna tadâ' bâgi èokoma. Makè nèka serba sala, lo. Pendidik, tenaga pendidik ini serba sala. Ta' èghighiri, ca'èpon na'-kana' nèka harus dibentuk karakternya. Èghighirin rèng towana sè ta' tarèma. Nèka budhu, mon terros nga' nèka. Ayo, mulai samangkèn, sudahi perbuatan seperti itu. Ayo kita buka lembaran baru, malar moghâ èlmona na' poto kaulâ bân sampèyan lebbi manfaat bân barokah. Ètambâna sèttong aghi', ayo wah molè. Kaulâ saporana ta' langkong, Pak, ta' langkong. Ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ andi' ana' sakè' mangkèn èoperasi bâdâ è rumah sakit. Kaulâ nèka berangkat dari rumah sakit. Dhâddhi kaulâ nèka memaksakan diri hadir ka ka'dinto, kaulâ tako' mè' kecewa. Bân polè kabâdâ'ân nga' nèka. Jheng-manjhengnga sajjhâm. Maha, bârâs sokona. Toju' nèka pahèt polè. Dhâddhi kaulâ bencana nèka. Wis, ètambâna sèttong bi' kaulâ ghi. Ayo. Orèng nèka mangkèn, Bapa', Ibu. Sudah ada di depan mata kita, apa dikatakan, apa yang telah dijelaskan oleh Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ca'èpon èlmo nèka ta' kèra manfaat, mon orèngnga tako' sè mèskènna, mon orèngnga tako' ka manossana. Lah, mangkèn nèka tako' mèskèn, tako' ka manossa, nyerreddhep è adâ'na mata pon. Buktèna ponapa? Orèng nèka bânnya'an tako'an ka CCTV katèmbhâng tako' ka Allah. Betul? Coba è toko ghuru berri' tolèsan, "Toko ini dipasang CCTV." Ta' èlang, la. Ta' kèra bâdâ bângal ngèco'. Tako' peddhâng ka CCTV. Tapè coba, Pa'. Takutlah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takut. Èlang è toko. Bâdâ pejabat èberri'na pèssè neng è kantorra. Ta' endâ', ten. Mohon maaf, mohon maaf. Ndak boleh secara aturan. Anapa? Bâdâ CCTV. Coba, Pa', paksa'aghi, tabângngaghi ka mobilla. Nalèkana molè, "Ini, Pak, yang tadi itu, Pak." "Kok maksa sampèyan ini?" Kala ghuru, Pa'. Anapa? Ada CCTV. Betul. Padahal CCTV ka'dinto itu alat dan buatan manusia. Dhinèng kaulâ bân sampèyan ngaghâli bagaimana pantauan Allah, bagaimana petugasnya Allah, sè anyama malaèkat Raqib Atid ka'dissa'. Itu petugas itu. Dan beliau-beliau itu ndak pernah tidur. Mon kaulâ bân sampèyan kan ngèdhâm malolo. Tapè mènabi malaèkat Raqib Atid ndak pernah tidur, apalagi Allah. Kaulâ bân sampèyan la ngaghâli bahwa Allah itu memiliki salah satu sifat, "La ta'khudzuhu sinatun wa la naum." Allah itu ndak pernah ngantuk, Allah itu ndak pernah tidur, berarti selalu memantau aktivitas kita. Lah, ka'dinto ta' nyersep neng atèna kaulâ bân sampèyan. Maka bâdâ sèttong solusi, bâdâ sèttong cara, bâdâ sèttong jhâlân kalowar. Abâ' nèka mon la ta' tako' ka Allah, ca'èpon, kodhu todus ka Allah. Carana todus ka Allah, kènga'è rejekkè yang diberikan Allah kepada kita. Contoh, mon pas ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan pas èpanggil ghu'-lagghu'. Katakanlah Musleh. Musleh maju. Pas bi' Allah ètagi. Nyabâna bâ'na jâ Musleh, ajâriyâ dâri engko'. Kasèhadânna bâ'na jâriyâ dâri engko'. Ana'na bâ'na jâriyâ kabbhi mon tadâ' èdhi, ajâriyâ dâri engko' kabbhi. Binèna bâ'na jâriyâ dâri engko'. Santèna bâ'na jâriyâ dâri engko'. Kabbhi jâriyâ dâri engko'. Arèya engko' bâ'na apa sè bâdâ è bâ'na jâriyâ, engko' ghun nètèp. È dimma Musleh rasa terima kasihna bâ'na ka engko'? Mangkana orèng nèka bâdâ rabu, beribadah itu bukan hanya sekedar ansih melaksanakan perintah Allah, tidak. Tapi kita mau bersyukur kepada Allah. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng, ghuru, niyatta sokkor ka Allah. Apowasa, niyatta sokkor ka Allah. Mangkana Nabi Muhammad pernah ditegur oleh Sayyidatina Aisyah. Asholat semalam sampai ditegur. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Kenapa ajunan ka'dinto Nabi Muhammad memaksakan diri sholat semalam suntuk, padahal engkau itu sudah diampuni dosa-dosanya yang sebelumnya dan setelahnya, sebelumnya dan setelahnya. Apalagi memang Nabi Muhammad tidak pernah melakukan dosa. Karena Nabi Muhammad maksum. Mon kaulâ bân sampèyan sobung sè maksum, mon anyama maksum, bâdâ. Tapi apalah arti sebuah nama? Apalah arti sebuah nama? Jhâ' bâdâ orèng nyama Salamet ètangkep polisi. Orèng anyama Ribut tadâ' apa. Kan berarti apalah arti sebuah nama? Betul? Mon kaulâ bân sampèyan tidak ada yang maksum, hanya namanya maksum. Tapi Nabi Muhammad maksum, dijaga memang oleh Allah. Dijaga dari apa? Dijaga dari perbuatan-perbuatan dosa, dipantau oleh Allah. Itu pun Nabi Muhammad tidak pernah punya dosa yang lalu dan yang akan datang. Dhâbuna Sayyidatina Aisyah, "Aponapa ajunan ma' memaksakan diri asholat semalam suntuk ketika itu?" Jawabna Nabi Muhammad satu, "Afala akunu abdan syakura?" Napa kaulâ ta' terro dhâddhiyâ manossa yang selalu bersyukur ka Allah? Kèng bersyukur nèka malarat. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' tang kabulâ rè sè asokkor. Dhâddhi sakonè', sè bânnya' napa? Mengeluh, mengeluh, dan mengeluh. Korang, korang, dan korang. Sè bâdâ nèka mana lagi? Ta' patè ini lagi. Sè bâdâ kemma polè, kemma polè, bân kemma polè. Sè lucu mon èberri' pas ngoca', "Ghun dâ' iyâ, ghun rèya." Tidak pernah bersyukur. Mangkana mangkèn nèka, abâs-labâs mara rabu, ako-lako sè tana ta' ghenna, halal haram ampon ta' patè èpèkkèrè, syubhat ampon ta' patè èpèkkèrè, dhibi'in tadâ' rassa sama sakalè nèlem atè ka'dinto was-was, sè bâdâ ka'dinto, sè pentèng ollè pèssè. Lah, èdu'aaghi bân ghulâ, ter sehat sampèyan. Ter lanjhâng omor. Ter soghiyâ kabbhi. Aro, tarèng jân santa'. Mandhâr pona' otangnga. Amin. Yâ la, mon èdu'aaghi ter pona' otang, oca' amin, pas pona' ongghu. Yâ, jhâ' otang polè. Polè ta' ghellem pona. Bhender. Mènta du'a dâ' remma sè pona' otang èberri' bân kèyaè. Akhèrra pona' otangnga. Otang polè. Makè ta' otang mara rabu kèng noro' arèsan. Ta' rèng padâ bân otang. È pasar ghi' bârâ' bâdâ arèsan, noro' kèya. È Lombang bârâ' bâdâ arèsan, noro' kèya. È Leggung Tèmor bârâ' noro' kèya. Alhamdulillah, tres-tres dâri arèsan. Mon ghi' ta' ngennèng, entar malolo, major bab awal, sella ngennèng, èlang orèngnga. Bâdâ? Kalangkong. Berarti padâ. Ta' Sumenep, ta' è Pamekasan. Padâ-padâ waè. Padâ kabbhi. Asar la dâteng. Arapa? Bâdâ visi. Dhâddhi mon ka visi misi ta' patè kasokan, sè palèng kasokan ka visi. Dhâddhi mon ghun andi' visi, misi, tapè ta' andi'. Adâ' ta' patè diminati. Mon terro èminatna, kodhu andi' visi, misi, visi. Tapè tèngghâl makè ta' andi' visi bân misi, tapè pokona andi' kalangkong. Laèn ropa ongghu. Laèn potongan. Kabbhi nganèka. Mangkana ghulâ kadhâng ditegur oleh orang, "Kiai, sampean itu kalau ceramah jangan membahas tentang masalah uang. Uang itu bukan segalanya," èkowa. Kèng ghulâ ngoca', "Iya, tapi itu ndak titik, itu masih koma. Uang bukan segalanya, itu koma. Lanjutkan, segalanya butuh uang." Imtihanan, mon tadâ' uang, ta' jalan. Ta' kèra pas bâdâ lampu sè bânnya' rèya. Ta' ollè lampu bârâmpa bighi' jârèya. Ta' kèra pas bâdâ terop nèka. Nèka makè la ojhân nga' nèka tetep berjalan karena ada visi. Karena ada visi. Ki Abdul Kholik pelengen kalau tidak punya. Tapè mon nèng madrasah, saya ulang, mon nèng madrasah otabâ nèng pesantren, itu la ta' patè laku. Apa yang patè laku? Ngen, dingngaghi. Sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè ka madrasah, ta' patè berrâ' kèyaèna, kèyaèna bisa nyarè dhibi'. Sampèyan ngabâssaghi ka'dinto, kellassa tidak memenuhi syarat nèng sakonè', nèka ta' patè bermasalah. Polana masjid mosolla ghi' kennèng ghâbây kellas. Sè bâk masalah nè napa madrasah nè? Mon dâ' morèdda. Mon dâ' morèdda, wah, dâ' emma'a.